Ada pertanyaan dari salah satu sahabat paru kita. Dok, istri saya batuk sudah hampir 2 minggu dan kadang panas sampai 39 sampai 40 derajat. Apakah ini tanda TBC? Nah, pertanyaan bagus banget nih. Dan ini penting karena banyak orang sharing bingung nih membedakan batuk biasa dengan batuk akibat TBC. Pertama, tidak semua batuk 2 minggu pasti TBC. Tapi semua batuk yang berlangsung lebih dari 2 minggu harus diperiksa untuk menyingkirkan TBC. Gejala yang perlu diwaspadai antara lain, nih perhatikan, batuk lama lebih dari 2 minggu, bisa berdahak atau kering, kadang disertai demam tinggi di malam hari, berkeringat terutama di malam hari, dan berat badan menurun, nafsu makan turun, terasa cepat lelah atau capek. Kalau batuk seperti ini disertai demam tinggi berulang, 39 sampai 40 derajat Celcius, memang perlu dicurigai adanya infeksi paru yang lebih serius. Bisa TBC, tapi juga bisa pneumonia atau radang paru atau infeksi lainnya. Jadi pemeriksaan sangat penting untuk memastikannya. Langkah terbaik adalah segera periksa ke fasilitas kesehatan terdekat. Biasanya dokter akan menyarankan ronsen dada atau fototorak untuk melihat kondisi parunya, apakah ada infeksi atau tidak. Kemudian tes dahak ya, baik TCM atau BTA, untuk memeriksa ada tidaknya kuman TBC. Kadang juga pemeriksaan darah untuk melihat ada infeksi lain atau tidak. Kalau hasilnya TBC, pengobatan bisa segera dimulai dan kemungkinan sembuh itu lebih tinggi bila lebih awal deteksi dan rutin minum obat. Tapi kalau bukan TBC, dokter bisa memberikan terapi sesuai dengan penyebabnya tentunya. Misalkan nih karena infeksi bakteri atau virus. Kesimpulannya, batuk 2 minggu ditambah demam tinggi harus segera diperiksa. Jangan ditunda ya. Semakin cepat diketahui penyebabnya, semakin cepat pula bisa diobati ya. Dan ingat, TBC bisa sembuh total asal diobatin dengan tuntas dan disiplin. Saya dokter paru, Dokter Masdi. Jaga paru, jaga keluarga, karena paru sehat artinya hidup lebih kuat. Jangan lupa follow, like, komen jika ada pertanyaan atau permintaan VT boleh ya. Dan save and share. Terima kasih.